presentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sabi baga, June, the world is full really of surprises. Mala mo yan, Ang latest na dangog ko, si dating Chief PNP Torre, yaon duman nagkakaon sa paresa ni Diwata. Duman nagko-comfort food sa paresa ni Diwata. Duman pagkatapos na ilaglag na siya, duminalagan da duman sa paresa ni Diwata. Nakukuha mo, John. Ay, good morning, Tabi, ha? Martes ngunyan. Petsa 26 Agosto. Fiesta official halos sa bilog na Luzon, tama ba? Deklarado tabi kan Palasyo Malacanang mismo na dainin trabaho ang gobyerno asin pribado. So sa pribado depende da sa diskresyon kan manehamiento por dahil kaining efekto kan ining mga maraot na panahon tabi, Kaya naglalao man po ang tigong kambanwaan, pero bago yan kami po saludar asin naglalao man na sa paghampang niya to kaining kaaldawon, ang mahal na Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo niyan. Special mention niya to ang alkalde kan Pulangi, si Giselle Richard Salceda. Mayor Giselle Richard Salceda, happy birthday tabi sa imo, sir. Hali man yan sa bilog ng tropa asin sa indong lingkod si Pio Fernandez sa DCGB sa programang Tingog kan Banwaan. Sundo na kitang 10:30, naglalaom kita na yaom po ka mo dyan. Kumo nga ni uyang baga komo day paning trabaho ngunyan. Hadawigun talaga sa weekend yun nindo sa gobyerno. And nagkapira sa pribado. Kita diretso ang trabaho. Sana po yaraong kamo dyan na discover may tingog kan manwaan mampalan pag alas 9. Mantag kamo dyan siguro nagpapasiram-siram na kan pighanda nindong panguntuhan. Ni suggestion lamang ang perting panguntuhan nindo. Daing eskwela, daing trabaho lalo sa gobyerno. Sige daw, mantang naghanda gayud kan panguntuhan or nagre-relax pa dyan, siguro may nagadangog man sa tingog kan banwaan, mga taga-Albay District lalo na, and syempre Legazpi area, pati naman po Daraga. Maray na agad dyan kay MVP Mayor Vic Perrete. Syempre kay Sir Ato Lim dyan sa Petron Tap Gas Gasul. Nakamonitor yan pati sa indang mga service delivery vehicles sa bodega, sa opisina, mabuhay ka mo dyan. Petron Tap Gas Gasul Daraga. Dyan baga sa Petron Gas Station, good morning. Huha! Siyempre ang satuyang amigo Senyor El Haciendero Jason Gomez Puyo de Segundo. Ray na agatabi sa imo, Sir Jason Gomez Puyo. Sa gabos na tabi na nag-arantabay Bicol Wide maging sa luwas kan Riyon 5. Mag-iriba-iba kita, ma-report diyan sa palibot si Chief Jim ang samuyang Chief Reporter, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, Joshua, Karen, asin si Angel Manibela, sa nagdudugo-dugo pa sa kaputian, mahamot-hamot pa, factory scent, pick up, Hilux, Toyota, Henry M, Henry Mata.
Ganadong ganado si Boy, ano? Poging-pogi. Boy, pasakay man, Boy. May dumanan kita. Ang sa kuyang co-pilot, June Napolis. And ang sa kuyang navigator sa internet, Jerome Nico Martinez. Sa newsroom yaon dyan, the ever reliable laban kong laban news director Mardila with Madam Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, and welcome back kay Nicole Ann Doriani, siyempre Jimos Barrios, Sindapuan Minaso Rumada kan istorya lokal, national, international, nagkakadarawing do kon may news break and newscast, major newscast, and nababasa sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Ako mapon sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray naga kay Sir Benji Heli. Sir Benji Heli, good morning tabi sa imo. And si Pading Noel Masiramo ng pangultuan, Christy Pata. Yugo, Pata gayud ini ni Christy. Lang ka. Letson ni Mang Kanor, Pinaksiw, Bicol Express, Caldereta. Urawang daing trabaho pero puro iyan sa isip sana. Hoping. Pading Noel, ang paka-chat mo tabi ha, kaklararong ko tabi, Christy Pata. Ang papagutuan magayod, Pata ni Christy. Lang ka, kumpadring Noel. Holiday na holiday, daing eskwela o daing trabaho, deklarado. Mangungudto ka, Pata ni Christy. Pading Noel, maray na agad tabi sa imo. Oy, si Sir Renan de los Reyes. Consuelo ni si Sir Renan de los Reyes, may videos siya. Suaki niya, nagraragnaw kan linabahan. Sa video baga, nadadangog su ambience. Tingog kan banwaan, uyugon mo an. Sir Renan, good morning tabi Malabada Asya. Maray na agad kay Sir Marjon Vergara Tulay kan Bato MPS. Sir Marjon Vergara Tulay kan Bato MPS. Maray na agad tabi sa imo. Buda dyan sa bilog na staff kan men and women kan Bato MPS. Mainit daan panahon sa isla. Gulay na ampalaya, talong with pasayan and pritong isda. Sira mo ng hasyenda mo, Sir Jason Gomez Puyo. Presko, pagkatapos ang pangudtuhan mo, gulay na mariguso, talong na may pasayan, buda pritong sira. Ano tabi ang masasabi mo man, Engineer Merly Gaspi? Maray na agad tabi sa ibong Engineer Merly Gaspi. Bueno tabi di iyon nabagaan, so nagbukag na naman kan airlines asin kan internet. So pagkakatangkas bigla kay dating PNP Chief General Nick Torre III. Yan, tama ito si Andy Marano. Nagsisirkular dyan na istorya sa komandansya kan pulisya. It is because ining si dating Chief PNP Torre parang nagkaigwaning head-on collision in may relasyon sa administrative matters sa National Police Commission. Andy Mar, di ba? Kan pagtukaw baga kainin ni Torre, igwas ang mga binukad niya sa organisasyon. May mga pinag-reassign, including ining singunyan Chief PNP OIC Nartates. Ini si Nartates, second in command ini sa administration. Yugon mo Andy Mar, dinarabad baga sa Mindanao.
from second in command, ginibusan ng area commander. And yung iba pang mga reassignment na daining concurrence, parang daining respeto sa National Police Commission. So yun natabi yan ang nangyari. Ining si General Nartates Jr., yun na nga niyan, from second in command, dinara sa naduman sa Kunyan. Dinara duman sa Kamindanawan. Oh. Yan. Record-breaking man tabi, tama ba, si General Torre lang ang halos daipangani magduduwang bulan baga sa pwesto, tama ba? 3 months, Endimar? More or less, 3 months. Parang siyang pinakalipot, and then, unceremoniously, bang! Linaglag si Torre. Endimar? PNPA. O PNPA graduate, first ever na PNPA. Talong bulan sana. 3 months na siya. Naka-apera pa lang duman sa Aha. Siyempre, garo ang kitang napol kong garo ang namayo magaro dyan sa supervision si DILG. Naka-classman pala ni General Torre, manong duman sa mga reassignment. Nagkapasuway sa duha. Yan. Tama. Garo, yun ang pinakangarason kung nata. Yes, siyempre Endimar, maamor proprio sa National Police Commission. And si Secretary John Vic Remulla, iyon ang mother unit, kumbaga, iyon ang mother department kan Philippine National Police. It being the fact na ang Philippine National Police is civilian in nature. Under sindakan Department of Interior and Local Government, and si John Vic Remulla, sekretaryo, kuan pa siya saan chief kan Napolcom tabi Endimar, tama ba? Pardon my ignorance, So, nagkabanggaan nga na yan, administrative matters. So, nagkapasuway, sige saan na pambukag ni General Torre, yun na yan. Ngunyan, in a sense, ining si General Nartates Jr., nakakunya ning hustisya. Nakakuha ning hustisya. But, ilingon nindo, diyan sa kumandansya kang pulis, ining si Kunyan, ining si Torre, bako pa man mag-retireable. Parang next year pa. Now, dahil naman pwede baga na inda ko sa natabita, 4-star general siya ngunyan. An aram ta, basado sa satuyang mga sources dyan within the ranks sa PNP, sa higher echelon, kan PNP, dahil na pwedeng i-demote man yan ata si Torre, ang luwas sa iya, magiging siyang membro na kang Navy. Yan. Lataw-lataw na sana siya. Floating. Floating na. But the question is, arog ka ini. Kung day man siya ma-retire, day niya mababayaan parang su item at nakakonektar pa ito sa iyo. So, Chief PNP, there should only be one Chief PNP. Niya sa next year pa siya ma-retire. So, ang mangyayari, basado sa satuyang mga sources dyan, ining si Nartates magigisan ng OIC, and limitado nga niyan sa iyang mga pagpirma, lalong-lalo na sa mga vouchers, ining pag-disburse and iba pa, limitado an sa iyang authority, not unless na tawan siya ng express authority, which dakulaon ang posibilidad na tatawan siya ng otoridad kang National Police Commission and no less than the Malacanang. Yan. So, kung mo ay sita, so kunyan, so pagiging so item, yaong ki Torre, there should be only one Philippine National Police Chief. Si Torre, tabako pa man na retired, o di sa iya pa, igwa pa siya nakatakot pa sa iya itong personalidad. So, OIC ini si Nartates Jr., GPNP, limitadon sa iya mga poder, not unless na nga ni tauan siya nin express authority kan DILG sa paagi ni Secretary John Vic Remulla, and most probably halang ka ang posibilidad na tauan siya ning authority managad kan na DILG and kan Napolcom, pati na po lalo na kan Malacanang. Yan.
So, ang nagpapakpak ko niya ng todo, si Baste. Pwedeng agyataw na ni Baste, punete kita! Pwedeng agyataw na kay ni si Tore. Ano kaya, General? Punete kita! Ito naman na sequence, inda ko sana si Nartate, si Lingonta, kung pag-asumir niya bilang OIC, magiging 4-star general siya. O baka 3-star sana. Tayo na nga ni unlimited capacity. Tao to pa, nakatakod pa kitore. So, yan nga ning provision sa lay na there should only be one chief PNP. Day pa man baga nag-retire. Day yan ma-retire si Tore. And then much less, day yan ma-resign. Bako? Di floating siya ngunyan. Membro na siya kang Navy. From PNP, duman na siya sa Navy. Lataw-lataw siya. Parang arugaan ano. Dahil pa mambaga, dahil maning iniluwas, maski dyan sa pag-ugi niya to sa newsroom, sa mga sources niya to. Dahil pa maning ipinagpaluwas tabi sa Palasyo Malacanang kung saan siya edidestino. Pero ang sabi sa mga sources niya to dyan sa higher echelon kang PNP, dahil man pwede ngayon na i-demote. Ano? So, yung title, kumbaga yung titulo kandaga, iyaon siya ang chief PNP. Ano? Okay, ang problema ining si Nartates kung OIZ can he pwede madagdagan so estrella niya sa abaga ning apat tao to paso titulo ko niyan ki Tore. No, di ba? Maray na aga kay Sir Nelson Garcia. God bless tabi sa imo daddy. Daddy Nelson Garcia. Ugmahon ngunyan yun si Kon. Si Baste. Tandaan ang latest na duman sa satellite, biniri ko sa satellite. Biniri ko yung sa satellite. Duman sa sarong parisan ni Diwata sa may Commonwealth Avenue. Sa Quezon Ave. Utos si Tori na nagkunyan. Nagungoy-ngoy kataning si Diwata. Me gusta me así, me gusta me ecstasy, extano. Engineer Merly Gaspi is on the line. Sir, Engineer Mer, good morning. Opo. Baka pig-relief si Chief PNP. Sabi mo, membro sa Navy. Pwede mo ko mag-sell sa Navy ilalag. Pwede iyong pabantayon sa mga flood control. Walang hiya ka. Presidential Assistant on Flood Control. Mabantayan. ang problema kay ni Sir, puputaktiho na siya kan DDS. Kang wala mang problema. Iasin naman siya ni Marcolita mag-imbestiga ng flood control sa Davao. Ay, nakatabi. Sige tabi, Sir Engineer Mer. Mabuhay katabi. Sige, yan. Si Engineer Mer Legaspi. And, dako sana si Kibuloy. Mag-aabi barman kayo si Kibuloy kay ni tabi, Yan, Yan, so, ayan po, bigla, Rigodon sa Philippine National Police. Tabi, Yan. Rigodon kan Philippine National Police. Sige tabi, maray na agad yan kay Madam Rose Asul. Happy birthday sa aki niya na si J. Rose Seriola. Wow, happy birthday. 5 years old si J. Rose Seriola. Ano ba to, Ma'am Rose? Lalaki or babae? Because J ang aram ko, I'm accustomed to names na J pero lalaki. Baka tapos ining supanduan niya ngaran Rose. Ano to? Lalaki ba or babae? Anyway, happy birthday tabi. Happy 5th birthday kay J. Rose Seriola. Uy, lalaki daw. Sige, happy birthday tabi. J. Rose Seriola. 5th birthday niya ngunyan. Enjoy your day. Tabi and all the best. Yan. Namati ulukon. Birthday ngayon ni J. Rose Seriola, sinasabi ko.
Sir Pio, for delicadeza, mag-force retire si General Torre para magamit na sa 4-star rank ni General Nartates. Naghalat si Baste, gusto i-employ si General Torre para payong para payong at na Jun puputaktihon ini si General Torre kan mga DDS sinasabi ko sa inyo, including yung supporters man ni Kibuloy, Pastor Kibuloy. Yan, inda ko sa nangani aram mo kung daini nag-retire kung daini sinipa sa pwesto si Torre and Dimar, may pigusubaybayan akong magayon ko ta ng senaryo na naman. So Estados Unidos de America baga, may nagluwas na impormasyon na so Estados Unidos de America igoning extradition request da kay Kibuloy. Kundi gari pa ito baga nadi-develop fully well kung ano managad so nangyari ang Estados Unidos de America baga buda ang Pilipinas iguaning extradition treaty na pag-iguang mga Pilipino sa Amerika na may kaso digdi sa Pilipinas pwedeng huguton anduman kan Pilipinas through extradition treaty, may proseso iyan. And kung may mga Amerikano man na may kaso digdi sa Pilipinas duman sa Amerika, pwedeng huguton man. Or kung may mga Pilipino digdi sa Pilipinas na may kaso sa Estados Unidos de America pero Pilipino, pwedeng huguton man kan Amerika tanganing papanimbagon duman sa US. Iyon so nangyari kay Pastor Kibuloy. Si Pastor Kibuloy baga may matinding kaso sa US. Human trafficking, buda itong supagdara niya ning dakulaon bagang bulto ning kwarta, US dollars, na day pinagdeklarar. Nasa laog pa yata ito kan eroplano, private plane, plus yung human trafficking niya. Igwa nga ni maganin mga nagka-convict na duman, nakairiba sa Kingdom of Jesus Christ sa US na mga alipores ni Kibuloy. Ngunyan, may kaso duman sa US si Kibuloy, pero Pilipino siya, kaya piga-aplikar so extradition treaty. Now, igwa bagang nagliwas na impormasyon 2 weeks ago yata ito na sa US naghagad na ning extradition treaty na huguton man digdi si Kibuloy darahon sa US. Pareho man kaso nangyari, may semblance man, may kaso si dating Presidente Duterte sa Hague sa Netherlands. Ang uminakwat baga kay Duterte pasiring sa Netherlands si Torre. Pinagsusubaybayan ko ito kutana itong sa US kung magpaluwas man ng extradition treaty and kung natsimpo pang si Torres o Chief PNP kung kaya niya man naggibo nito kay Kibuloy. Sa bagay, kayang gibo niya ito kay Kibuloy kasi Kibuloy nga ni nakakulong na ngunyan maduduhan kunta na John so ipapabarabad ni Torres sa ibang nasyon na mga high profile na kasong involved ining mga high profile na mga individual. Kaya lang na si Torre pinalataw-lataw na. O yan po tabi ha. Nagbukag kan istorya ngunyan sa bilog na Pilipinas. Sir Pio, nagparasaing katabi tanguyin ta kasi natabi na dangog. Iyo po. Salamat tabi kay 54507. Last week kaya po tabi pardon kung di ako nagpaaram sa inyo. First death anniversary si mother ko kan 19. Alanganin baga ito 19 Martes. Maray kong weekend ta daing problema kaya ang kumbaga ang death anniversary may pangadji iyan siyam na aldaw. So inabot ko na sa nangani duman is last 4 days ta Sabado ako naghali. Last 4 days. Budo nag-asikaso kita duman. Daya ako nakakunyan sa Indo. Pasensya na po. Dahil taman kayo nagkaugalian na kung mahali kita malargad, nagpapaaram kita, nag-anunsiyar kung sa in maduman, kung sa in anong lunada na aeroplano, anong flight number, anong oras. Pasensya na po tabi. Kaya araw ka medyo nahaloy-haloy kita. Di paano kaya na? Tao-tao di ba pa? Di naman kita sa lokal na istorya. Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bakulang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Radvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Radvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Radvax Tabaco, beside Siga Hospital, Radvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Radvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Radvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Radvax Pilar, Radvax Castilla, Radvax Pioduran, and Radvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Radvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Nakulang tabang po talaga sa muan ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat! Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live Right. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Tapos ugmahon padagon yan Endimar so mga adik na pangit. Sabi baga pa ni General Torre, basta nga niya adik pangit. Yan. Kaya ugmahon mo niya sa mga adik, parakpakan sinda, pugi sinda. Bueno, digdi naman kita sa lado lokal tabi ano. Yan. Let me lend your ears tabi ta. Kasuhapon duman sa programa tang Bicol Target may na-report si Compadreng Al and nagbuto na naman baga ini. Usungon yan ang mga flood control baga. Sinakayan kandakulan mga istorya including digdi sa Albay. Sinakay ng istoryang manungon sa flood control and ikinonektar dyan yun sa pumping station. Yan. Kasuhapon na kwanta na ini na punanta na, pardon kung medyo mautrot ako niyan, taigwa maning nagharapot pa sa tuya ko niya na pagkaaga. Ano nga itong nagbuburotwa naman sa internet, mga paturot sandahan ngaya ako na ano-ano, o di, sige sabi ko, ipadagos ta, but we will stick to facts and ining dokumentos tabi. Kung ano talaga ang nangyari, estado kan yan na pumping station na yan dyan tabi, sa San Roque, sa Victory, and sa pang lugar. Basta tulo iyan. Okay, di inuto niya to ang timeline kaiyan, tabi ano, iyan na pumping station
parte sa naan tabi kang kunyan kan sarong dakulao na proyekto kan primero DPWH, ikadua tanak namumugtak sa Legazpi kan LGU Legazpi, and ikatulo kan Provincial Government of Albay. Yan kuan iyan comprehensive flood control project, and iyan na pumping station bako iyan na iusanaan kundi component iyan, partean kan dakulao na proyekto which includes na aperakan pumping station na iyan kasabay dyan sa proyektong anso pagpakaray kan mga tributaries buda mga waterways so pigagihan ba kan tubig hali digdi sa laog kan Legazpi na anbulos kan tubig pwedeng hali man dyan sa ibang lugar, hali nga sa pamitisan kan Bulkan Mayon sa kataning na munisipyo nga itong Baraga, and minaagi digdi sa Legazpi. And minawa-wa pasiring dyan sa kadagatan sa Legazpi. Kasabay iyan tabi, bako sa nang pumping station na tulo, kundi kasabay yan sa dakulao na proyekto, ining pagpakaray kan mga dike, naaagihan ka na tubig naan, so iba dahil man minaagi duman sa pumping station, so kadaklan maagi sa pumping station. With the objective na ang baha medyo ma-minimize, mamitigar ang epekto. Iyan baga, kung sa tuyang paghihilingon, kaya nga nipigapon na flood control. Kukontrolon mo sana. Never bagang pigagamit kan DPWH, asin kan mga inhinyero, ang terminong flood prevention. Dahil baga, tanan nata ta flood control ang pigagamit imbes na flood prevention. Pag flood prevention ang gustong sabihin kan dai na talaga babahaon, dai na talaga ning malaog na tubig baha, dai nang malantop na tubig baha sa barangay, sa syudad, sa tinampo, sa tulay. Pag sinabing flood prevention, preventaran mo na. Dai bagan pigagamit, ang pigagamit na terminolohiya is flood control. Talagang tababahaon ang Legazpi because of its geographical and topographical situation. May harababang elevasyon, masababa pa sa sea level, kaya malaog ang tubig, malantop ang tubig. So tubig na hali sa laog, kung mahababa sa elevasyon, dahil basta-basta makakaluwa sa dagat, lalo na kung high tide. Kaya baga, flood control. Kapag sinabing flood control, ang gustong sabihin kan, dahil nangangahulugan na dahil nakitang mahihiling na baha dyan kada bes na gulpian, urang buda gulpian bulos kan tubig. Igwang baha, pero makukontrol na po. Pag sinabing makukontrol, medyo mahababa na gayon sa level kan baha, or subaha, madaling magkulpa, pagkatapos kan ura na makusog, o pagbulos kan tubig na makusog. Yan ang pigasabing flood control. Never na flood prevention. Okay. Now, pumping station. Parte yan kandakulao na proyekto. Katakod yan so dike, buda so pagkakuanin mga drainage systems, pag-ariglar. Gulpi po yan na component, yan na flood control project na yan na saro sa ng parte ining pumping stations. Tulo yan na pumping station. Now, to cut the story short, tabi natapos ang proyektong iyan tabi. Panahon ka ito ni Presidente Noynoy Aquino ngani, nagbisita pa digdi sa Legazpi. Ta ipinagbida ayan ngani kan syudad ni Legazpi tabi. Iyan na pumping station naan, pinagbidang ka ito na ang pumping station iyon makakapugol nindakula tabi sa ining paglangkaw kan tubig. And kung halimbawa maglangkaw man ang tubig tabi, medyo mababawas-bawasan ng kunyan ang level and maluwas tulos sa dagat. Tabi yan. Ngunyan, sa madaling sabi, nakumpleto yan tabi natapos. In fact, tabi, igwa kainin mga dokumentos na uyan readily available tabi
ini, babasahon ko sa Indo po bako pa yan, sa iba pa nag-insinuar na ghost project da yan, tako mo sinabayan baga nga ni, issue ngun yan, na mga flood control na putok sa bilog na Pilipinas na kung ano-ano na sa nabagang nagbubutwa, suminabay maso nagkapiradig disalbay. Open up yan na pumping station. Ang pumping station po, uni po, may dokumento yan tabi na kakaputan niya to ng ang image Legazpi City. Ang programa is Legazpi City Urban Drainage Improvement Project Victory Pumping Station Phase 2 including raw acquisition and improvement 100% completed. Suba ko ining ghost project ha. Uni ang dokumento tabi Only ang documentos. We rely on documents. We do not rely on political insinuations or kung ano pa man na mga patutsada. Dokumento po kita tabi. Yan. Ang sabi digdi, acknowledgement of turnover and custody of completed projects. Pitsada, Mayo 23, 2017. This is to certify that I, Noel E. Rosal, City Mayor of Legazpi City, has this date acknowledged and received custody of the above specified project in view of the report of the Regional Inspectorate Group that the same is satisfactorily completed in accordance with the plans, specifications, and program of work. I assume the responsibility of the structures for proper maintenance only. Witness, Egan G. Nunez, Project Engineer, and Pirmado Digdi, City Mayor of Legazpi City, now Governor Noel E. Rosal, approved Danilo E. Versola, CESO 3 Regional Director. So gustong sabihon, ang project completed. Bakong ghost. Permado mismo, akseptado. Permado kan alkalde kito, now Governor Noel. And ini pa, dokumento, Certificate of Turnover and Completion. Yan. Ito Certificate of Turnover and Completion. Saan na ba yan? Sandali. Yan. This is to certify that the construction works as specified below has been completed under the direct supervision in accordance with the plans, specifications, and program of work. Now, inakseptar na and pinagsasaysay, pinagtataram na kompletado as in susog sa program of work kung anong dapat nagibuho na espesifikasyon sa trabaho, inakseptar kompleto. Igwa pa dining sertifikasyon ning turnover and completion, permado giraray, ining mga personalidad digdi, ini po, mga, manungkod nga dyan sa kwanaan, sa pumping station na iyan tabi. And digdi pa, acknowledgement of turnover and custody of completed projects. Petsada, Mayo 23, 2017. This is to certify that I, Noel E. Rosal, City Mayor of Legazpi City, has the state acknowledged and receive. Yun na po yan. Pareho itong dokumento. Yan po, mga dokumentos po yan. So, gustong sabihin, natapos ang proyektong iyan tabi. Yan, natapos, resibido, sertipikado kan mga personalidad na may kinaaraman na dapat perma ka iyan. Yan. Yan sa pumping stationan. Ang nangyari pa kan tabi is, as time goes by, ining project na ini, igwa po nin kasunduan. Igwang kasunduan. Yung LGU, yung, yung LGU, Legazpi City, DPWH, and Provincial Government of Albay. Duman sa kasunduan yun, kay puhanan na pag, na-acceptar na sa trabaho, ang mamantinir na kaan, sa lokal na gobyerno. But what happened? As time goes by po, dain naman tinir.
for reasons unknown. And in fact, nagsurat nga ni ito so DPWH kung rumdum ta parang region yata yun or district, second district na minahagad ning resolusyon o kaya ning otorisasyon sa local government unit na Legazpi through the sangguni ang panlunsod na maggibo po kamo ning resolusyon na minaautorisar na i-render kwenta na sa DPWH so pagmantinir ka yan na pumping station tanganing magdiretso na yan na magfunksionar. In fact, nagfunksionar na nga niyan kaito. Binisita pa nga ni Presidente Noynoy Aquino. Presidente mismo ang nagbisita. Functioning well iyan. At taday man yan ipapabisita baga kung palpak. Binisitaan kang Presidente functioning. Ngunyan, as time goes by kan ma-turn over ini and ma-acceptar, dahil naman tinir po. Sagkod na nagsurat sa DPWH na yun na nga niyan ngaya ikuha na su pagmanihar ka ang buda pagkumpitar sa DPWH. Dai man tabi na kumpitar ka ito, dai man na nakakuha ning resolusyon for time being na minaautorisar ka ito sa DPWH na sila nang magmantinir. Only then nakakuha lang ning kwan ning resolusyon kan panahon na ni now Congressman and then Mayor Pido Garbin Jr. Nagpasar na kaito ning resolusyon so sangguni ang palunsod na sige na tabi i-autorisaran mi na kamo na DPWH na ayun ang magmantinir kaan. Tasinda ni guning technical capability kayan both logistics wise and yung personnel wise. O kaya iyon na po yan tabi sa madaling sabi. Nag-stack up na ang mga iyan na pumping station iguaning floodgate ang satuya man na limited na naaraman pag high tide igwaning ibababa yan nakulao na gate steel gate na mahibugon tanganing dai maglaog sa tubig pasiring digdi sa mga major tributaries kan Legazpi aabatan sa tubig then pag low tide bubukasan na ito and kung igong papalusan na tubig iyon na nga niyan diyan mo ipapump paluwas yan ang konsepto so nag-restock up na ito anang pangbagaan dagat siyempre igwaning su apwakan asin kakaralawangon na yan so mga twerkas mag-restock up na kaya yun na puan dahil naman tinir so ngunyan kan magtukaw si now Congressman Pido Garbin Jr. kan magtukaw for a short period stint dyan sa City Hall as mayor naayos na ariglar ang gabos inutorisaran kang LGU through a resolution so DPWH na kamo na ngayon magmantinir ka yan. Now, uni po ang marayrahay na istorya because natatarabangan na po si Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District of Albay, miyembro siya ngunyan kan Committee on Appropriations. Then si Congressman Pido Garbin Jr. confirm na kami ngayon nagkatarabangan na nara Kaloy na Loria, nara Congressman Kaloy Andes Loria na mabudgeta na ini. And in fact, igwan na po nin ipinaglaog duman, pinagproponir na budget sa laog kang NEP, National Expenditure Program, kan gobyerno. Ining NEP, iyon sa ipigpapasar, ipigsusumitir kan Presidente kan Republika kan Pilipinas sa Kongreso na aprobaran ang mga budgets para sa manlain-lain na departamentos. DPWH, DOH, DepEd, Defensa, Agrikultura, diin Argabos. Naka-include na anduman. Nagtarabangan na nga ni Sara Congressman Kaloy Andes Loria, Committee on Appropriations, membro si Kaloy na Loria, Congressman Kaloy, Sara Congressman Garbin, nagkatarabangan na nga kami. Tanganing, ining budget na more or less 80 million yata initially. Tabako ina basta-bastang mga ipukasan ng grasa o used oil na ibuburugtakan mo dyan, tanganing mag-function igwaning kaipuhan na maintenance talaga kan, specific maintenance makaipuhanan, buda itong sa mga personang ma-operate ka yan. Naka-include na po yan sa tutukaro na budget kan Kongreso. Naka-include na yan for the budget na fiscal year 2026 to 2027. Duman na po huguton kan DPWH
So gagamito ni ng pagmantinir kan flood control na iyan. Yan na pumping station. So, makuan po kita, day kita mamisled sa mga statements na kung ano-ano na daining dokumentos. Yan po dokumentado. Igo kita ni na nako ang mga dokumentos attesting to the fact duman sa mga pinag-istorya ko tabi sa Indo. Takaning kumbaga makulpa na ang political hit, makulpa na ang iriwal na kung ano-anong paputsada without any documentary basis. So yun na po tabi ha. Kumpletado yan, akseptado, pirmado, duman sa mga dokumentos na ipasa man sa satuya, na ipaabot sa satuya, pirmados kan mga dapat na magpirma, attesting to the fact na kumpletado yan, susug duman sa kung anong dapat na gimuhon na trabaho, espesifikasyon sa iba pa. Now, so, iyo yan tabi. Wara itong mga suminabay naman kaya ang isyong isinabay naman sa isyo sa mga flood control, may suminakay na naman. Kaya nadirotar na naman sa isip kan tao. Kumpleto po dokumentos iyan. Araw po kan an istorya. So, sana po, makuha na yan, magduro-diretso ng mag-functionar. Ang tangon yan po, si Congressman Kaloy Bagatabi nasa Committee on Appropriations. Dakulaon na bagay iyan. Siyempre, kita ning boses duman sa mailalaban man ni Congressman Kaloy, kami man nga budgetaman, inita kaipuhan ini kan samuyang distrito. Kaipuhan ini kan Albay, kaipuhan ini kan Kabikulan. May boses kita sa kusina. Yaon si Congressman Kaloy Andes Loria sa Committee on Appropriations. And pinag-confirmar man ni Congressman Pido Garbi Jr. kan ako Bicol, iyo ngayon nagkakasararo ka, nagkatarabangan na kami ngayon dyan. Manungod sa bagay ng antang-aning makumpleto na ayan tabi duro-diretso na mag-functionar dirarayan na pumping station na po yan. And in fact, kan nag-functionar na ang kaito, no less than ka nakaaging mga administrasyon, igo baga kaito ni mga nagbutwa, mga news sa internet sa na talagang may epekto. So dating mga tigwa kaito, hababa na sa level kang tubig, day nag-aapaw sa tubig kaito, ka nagpo-functionar iyan na pumping station. Kaya lang, as time goes by, yun na nga niyan, dahil naman tinir, dahil man na utob kan syudad ng Legazpi ka ito, so duman sa kontrata, so duman sa napagkasunduan na i-maintain nyo, sagkod na nagsurat nga ni DPWS na kami na ngaya, and kaya lang dahil nakagibo ka ito ng resolusyon tulos-tulos o sangguni ang palalawigan, panglunsog, paglaog ni Congressman Pido, kan mayor sa kaito sa Legazpi, dispes pa sa nakakuha, so LGU ning resolution, express authority na itinaw sa DPW sa sindanang magmantinir kaan buda pa-functionar, mag-iskusar. Kaya pag ining na-aprobaran na budget for fiscal year 2026-2025, igwa na po yan yung naka-funnel dyan na budget. And kung narurumduman nindo, saro man nga isa duduunan man kayo ni Congressman Kaloy Andes Loria, hihingwahong ko ngaya, bako sana ining digdi sa Legazpi, kundi sa iba pang mga lugar man sa segundo distrito kan Albay, na ma-prioritize, among others, ang flood control. Iyan ang sabi ni Kaloy, hingwahong tangay na mapakaray talaga ngaya, bako sana digdi sa Legazpi, pati na sa iba pang mga lugar within my territorial political jurisdiction ngaya, ining mga flood control na. So tama ngaya, ang sabi ni Congressman Kaloy Andes Loria, from this time on ngaya, ang mga proyektos dapat, kung ano talaga kaipuhan kan komunidad, iyo ang dapat na i-implementar. Saruan sa mga battle cry ni Kaloy ka ito. Day ngaya bako sa nga itong balbal sa nanganing balbal sa kung sa ina lugar, mabugtak digdi ni infrastructure, mabugtak ngay dumanda romdom nido, pig-interview baga ni VP Henry sa programa niya si Congressman Kaloy, kay itong kampanya. From henceforth ngaya, pag ako ngaya swertehon, and ngunya nakatukaw, ang gabos ngayon ng mga proyekto, i-assess talaga ngaya niya to. If kaipuhan talaga ngaya, kan komunidad. Bako sa nga itong subara-barang proyekto, tasaya ngaya kang kwarta kan tawo. Kung bugtak sa nga kita ning bugtak dining proyekto, na bako man, kaipuhan kan komunidad. And kaipuhan ngaya, ang bubugtak kaning proyekto, tama man duman sa purpose kan proyekto.
Iyan ang sabi ni Congressman Caloy Andes Loria. Now, ipinag-incorpore na nga ni mga flood control, dahil pa ining issue sa flood control na ini sa national, dahil pa nagso na si Presidente, tatawan na ning atensyon ni Caloy na dapat niya tama. Kaya tarabangan ta na ini ngaya, ining sa Legazpi, tarabangan ta na ini, na iyon na nga ning nangyari ngunyan, nasa Committee on Appropriations siya, Budget and Appropriations sa Kongreso, sabi ni Congressman Pido na Garbin, nga, nagtarabang-tabang na kami, makunya na once and for all, magkaigwanan nin, kumbaga, at least political peace. Tanagin na ning political issue June baga ba ko? Ining pumping stay, naging political pareho man kang aleko, naging ng political issue. Now, tanganing dahil na para spill over ni kung ano-ano, ilinuwas niya ton arog magka ng mga dokumentos. Nasa tuya man na ko aman. Ano po? O, di sige tabi. We will be right back. Mabarita muna si Jen, buda may mga hanap buhay kita. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigre-repaso na kang Philippine National Police ang pagkakaigwa ng internal disciplinary machine na sa indang ahensya tanganing malimitaran ang pagkakainbelto ka mga pulis sa korupsyon. Kasunod ini kang magkakasunod na reklamong naresibi kang National Police Commission o NAPOLCOM kung sa inbelto ang mga pulis asin opisyal kang PNP. Sigun kay General Nicolas Torre III na kamautan kang lakdang na maresolberan ang mga nasabing issue asin madisiplina ang mga pulis sa mga irregularidad. Sinabi niyang parte ini kang mas mahiwas na reforma kan PNP tanganing mamantinir ang tiwala kang publiko asin sa kapulisan. Katakod kini siniguro kang PNP na bukas ang sa indang lado sa gabos na lakdang kang NAPOLCOM asin pigrespeto ang komisyon bilang importanteng parte kan sa indang internal disciplinary action. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much Tabi June. Alborong kong unang oras nasa din yan naka-connector kita tamang-tama kay Mayor Isyam Ismail kan Legazpi City. Manungod ini sa garimay intensive drive na ngunyan. Level up na o bas lalong pinakusog. So paghinguhan na maklear na ang mga basura diyan sa mga waterways sa laog kan Legazpi. Si Mayor Isam nasa linya Tabi. Mayor Isam, maray na aga si Pio po Tabi ni kan DCGB. Maray na aga mo po Sir Pio asin sa Gabos na nag-antabi kan sa itong mag-iyan na programa. Good morning po sa Gabos. Opo, salamat Tabi sa oras. May naisiyan ako Tabi Mayor Isam. Diyan sa may Orosite talagang matindinaan sa tuyang paghinguhan na mahaliin na mga basura and iba pang mga basura man sa man iba-ibang waterways kan Legazpi? Yes po, tama po Sir Pio. Sa tuyang padagos na pagreparo po kang asin pagpaali kang basura diyan sa Orosite. Well, dahil naman po basol na bako man po iyang Gabos Sir Pio hali sa Barangay Orosite kundi sa accumulated garbage coming from the different barangays po kang syudad kang Legazpi. Kaya po nga ni ako man po nag-post na
sana po maging responsable po kita gabos kasi ang bultada kay ini gabos na ining pangyaring ini sa tuya man sana. Kasi once na maklag po ang sa tuya mga drainage, as in mga river line, syempre po ang tubig day po mahupa, as in babahon po na grabe ang siyudad ng Legazpi. Opo. Ini-initial pa sana po sa Orosite. What are the plans na yaon na naka-ready na tabi in-implementar nido sa pag-clear pa kan sa tuyang mga waterways diyan sa mga basura tabi? Igwa pa pong mga masunod kaning intensified drive tabi, Mayor Isam? Yes po. Actually, Sir Pio, pang-anom na beses ko na yan na hali kay basura dyan sa Orosite, puon pa kang nakaging taon. And ikaw kita ang mga proyekto na nakaabang na po for 2026, lalong-lalo na po sa mga parting kabaha-baha, permimbi baha po sa siyudad ng Legazpi. Ikaw na po kitang pondo para sa mga additional drainage system. And ikaw man po kitang proyektong pipagibo. As of now, magibo po ang city engineering ki garo prototype po. It's like a floater with net tabi. At the same time, kakagta po yan sa mga barangay boundaries para aram ta po kung sisay po ang responsible and liable po na barangay regarding po sa pagbabaha asin sa pagtapok po kay basura. Oho, iyo da nga ni tabi, Mayor Isam, so isusunod kong query kung igwang plano na sa mga barangay na igwaning nag-aaging mga salog, kung pwedeng magbugtak ning parang trap net sa linderos ninda. Tama ka po. Igwa po talaga. Tigpupunan na po kasi engineering mag-design. Actually, Sir Pio, pipakagang ko takong pondo pero nakiulay po sa Kuya City Engineering kung pwede mag-ibo da po sinda mo naki-prototype para mailing da po so kung talagang useful. So ikakagta po yan sa sarong barangay boundary as in kung magayon po ang kakaluwasan saka po kita makagipondo para kaganan ng gabos sa barangay boundaries na may river line po digdi sa syudad kang Legazpi. Ayun. So makukunyan so mga barangay na dai man talaga matapok, matatawan maning proteksyon ta. Siyempre, dai malaog duman sa barangay, kung hali sa ibang barangay man so tapok ning basurang pinalataw-lataw. Tama po. As at the same time, as elected officials, siyempre ang gabos sa barangay may elected and appointed officials. Ayan man po ang responsibilidad ninda na magreparo kung sisay nagtatarapok at the same time maglinig man po kang mga basura asin mag-ali. Igwa ng pinagigibong parang sample prototype. No arin tabi, Mayor Isam, matatapos yan o no arin do pwedeng ma-implementar na? Hopefully this September tabi, as early as September, Sir Pio, I will have it posted and pwede ko po i-send sa mo para mailinta po ang prototype na yan. Parang net, halimbawa ngaya barangay yes, to barangay. Every time na may floater po siya, para pa naglanggaw ang tubig, minaangat man po, as in minaunat po sunet. As in, siya po ang makatch kang gabos na basura, hali po sa indang barangay. So, just to be fair, dapat yaon lang po yan sa per barangay boundary para arap ta kung sisiyang babasulod po. Iyo nga ni. Pag-abot. Now, I don't know tabi, Mayor Isam, kung napag-urulayan nindo, kung igwa kita nin salog na mina-connectar, mina-traverse from Daraga and minalaog sa sarong barangay o nagkapirang barangay sa Legazpi, paano tabi ang pagbibok aning araw ka na sistema? Tama ka po. Igwa po kita sa Makabalo, hali po yan sa Daraga, ang tubigan. Well, in fact, hali pa pong Kamalig. And igwa man po kitang ining sa Tibo River, sa may Albay Banda po, hali man po yan Daraga, ang tubig dyan. Well, syempre po, duman po mismo sa pinakainot na barangay, bago pa man maglaog sa tuyang boundary, duman na po kita mainot na makaagkinit. In kaso maging useful po, syempre, Sir Pio, ilong tamo na kung gaano ka-useful. Kaulayon ko po si Mayor Vic regarding that matter po kung sakali or the barangay na responsible po man po tuman sa boundary ito. Iyo ta kay tumananggad igwa ng araw ka na nagbutwa several years ago na trap net ordinance sa medyo contentious issue ining so linderos kan Daraga Buda Legazpi. Ta siyempre sa mga basurang hali sa Daraga palataw-latawon matatrap na diyan sa may linderos kan Legazpi. Who will be responsible for it? Iyo po. Madali lang po yan sa Sir Pio kasi makipag-ugnayan lang po kita sa mga tao na nayaon man po sa areang ito. Digdi na sa laog kan Legazpi, halimbawa barangay A and barangay B nagbugtak ning trap net o ina na igibohon nindong prototype, who will be responsible na mag-aakwat kay itong mga matatrap na basura sa pag-ultanan na iyan kan linderos? Aram mo, Sir Pio,
sa ngunyan, ang gusto kong indot na kaganan, digdi po sa Barangay 18 kasi as a city mayor, as in dating barangay captain po ng 18, gusto ko akong indot na mariparo, as in ma-maintinarkaan para dahil mo na magreklamo. Aram mo man, Sir Pio, medyo magabat na trabaho po yan, dagdag na trabaho po sa mga opisyalis, kaya gusto ko ako mismo ang mahinot po na magtrabaho para sa paagi kang catchnet na po yan. Yo. So matatrap duman sa catchnet, halimbawa from barangay A to barangay B, natrap duman sa linderos kang barangay A and B, si say po an may responsibilidad na mag-akwat ka ito? So B po, syempre. So B. So po. kung sa inhali susulog kan tubig. Iya po. Kung sa po hali ang sulog ang tubig namin. Suflow. So pinaka-udyan po, so yaon sa udyan, bago maglaog sa, tama ka, Sir Pio, kung hali sa A man po giraray kasi mapuon po duman ang catchnet, duman sa boundary pasiring sa B. Duman po sa dulong-dulo. So A man po giraray. So responsibilidad nito. Magayunon iyan, matamari disiplina na sa tawo. Bako. Ipo. Kasi at the same time, ang mga satuyang padabang mga elected and appointed officials sa barangay, matrabaho man po sa lalo na po sa pagreparo kang nagtatarapok dyan sa indang barangay kasi syempre arog po digdi sa oversight na kay Rakman na perming nababasol na nagtarapok ang tabo. Well, in fact, aram tama na bako man lang yan sa inda. That's accumulated garbage coming from the different barangay. So kay Rakman po, para maproteksyonan tama ng mga liderato kang mga sa yung mga padabang kapitan, si mga padabang barangays, para palinda po kung sisay talagang accountable and responsible para dyan sa mga pagtapok ibasurang yan. In the meantime, na daypay na sa tuya na prototype, doon diretso po, regular ining pag-akwatan ng mga basura sa mga salog? Yes po, dagos-dagos po, Sir Pio. At the same time, padagos-dagos man po ang sa tuyang maintenance team sa city engineering na magdiklag po kang mga drainages po na silted ng mare and plug. Mayor Isam, saro na lang po, pangapudan mo, manungod sa disiplina sa pagtapokan basura. Go ahead po. Sa kuyang pakiulay lang po, sa ito yung mga padabang Ligas Peños, so na maging responsible po kita sa pagtapok ki basura, ikaw po kitang mga mahigos na eco-aids sa satuyang barangay, kung pwede po, punpununta po ang mga basura, as in itapok po sa tamang paagi, as in sa tamang disposal tabi. Iyon lang po sa kuyang pakiulay. Data po pagturuan, mga masunod na generasyon na iyon man po ang pangarugan, as in panalmingan, na dapat as early as now malinig na po ang sa tuwing syudad ng Legazpi, especially we are a flood prone area po. Salamat Mayor Isam, mabuhay ka tabi. Thank you po Sir Pio, as in para inaga po ginare sa kuya mga padabang Ligas Peñas. Thank you so much sa mga tugang si Mayor Isam Ismail kan Legazpi, manungod dyan sa basura. Anong advice mo tabi, John? Hanap buhay ba? Ipasok natin si Aldet. Then ihabol mo na lang yung mga hanap buhay. May report na kita dyan sa luwas. Si kumpadring Alarmario. May istorya tulos kita dyan. Alarmario. Kumpadring Al, marahin na hapo. Kaya marahin na agad tabi. What's happening ma po? Naputol yung linya. Mari ko na kita tabi. Yan tabi. Sandali. Okay na. Yan yung linya. I-connector na tabi. Po. Dali sa napading Alta. Yan, okay na. Kumpadring Al, good morning. Please go ahead. Salamat tabi pade. Magin an DPWH. Dakulaon marayan concern o tabang sa Legazpi na ma-excavate an ayan mga problema ta sa baha. Iyan ang kinonfirmar man ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kung sa inan city government ko niyan, tigpapasubli kan DPWH nin excavator para makatabang sa pag-resolver kan problemang iyan manungod sa baha. Kaya yaon man ang pangapudan kan kongresista bilang suporta sa alkalde kana Legazpi asin ng mga opisyales sa Esperso Sinda na mariglar talaga ang problema ta sa baha digdi sa syudad. Dakulang bagay ko niyan ang pagkatabangan kan city government asin kan DPWH yaon man ang Bicol na yaon na assurance na luhay-luhayan na marisolveran ining mga problema ta digdi sa syudad lalo na tungkol sa baha na magparabarasulan. Kundi ang importante ko niyan, ang problemang ini maaksyonan.
Yan pa ang informasyon, panidigdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas, manungod dyan sa mga pangyari pa sa palibot. Igwa man ng statement si Kwan, si General Torre yun, ay padangog ta daw. Ikon mo da tabi dyan sa nganing sararuan sa nadigdi sa tuyang video sa DCGB News Online, tangan ipadangog taman sa radyo pati. Pwede yan yun, sige, signalan sa nito, may kunyan, may pahayag man si General Torre. Di ba? Yan. Ay, nagkapirang segundos man, 30 segundos. Yan. Igod ang nakisawsaw sa PNP. Yugon mo yan. Nag-press conference tapos sa tangkason erak man ni General Torre. Nanganian na controversial na general June. So paglaog niya controversial, so pagkasipa sa iya controversial. Okay, sige. Oni po, nagkaperang portion lang ini, almost 30 second there. So nagkaperang vital points lang na pahayag man ni dating Chief PNP General Torre manungod sa pagkakatangkas sa iya sa pwesto. Ready na? Go ahead, Tabi, Jerome, ipasok natin yan. Nakikisaw-saw ang mga nagbibigay ng opinion. We welcome all of those. No? May mga statements nga lang na right now ay nakikita natin ay nakaka-damage more than nakakatulong sa ating organisasyon. And we're going to address that internally. We're going to resolve all of those through meaningful dialogues, bilateral dialogues, or tripartite dialogues with the people and agencies concerned in the next coming. Yun. Haliputon. Basta may man nakikisaw-saw na sa PNP. Pero yan, so istoryang naglalako pa within the hierarchy ng PNP na nakabanggaan niya pa yung Napolcom. Napolcom ba kaya si Secretary John Vic Rimulya? Manungod sa mga assignments na yan nga ni. So, Chief PNP ngunyan si General Nartates Jr., binarabadan sa Mindanao ni Torre. Second man ang kaito sa administration si Nartates. Ngunyan, Chief PNP na. Jun, yung mga hanap buhay, sige, ihabol ba na? Go ahead na. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibig ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningatan sa damay sarong. Itagabos tiniripo ninyo sa Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ano lamang June? Pwede na. Pio Fernandez! Day maghali ha, pagkatapos ko tabi masunod tulos ang samuyang news director si Andy Mar. Sa pangarang kambilog na tropa, salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan.